السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين وبك نستعين ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد. وقد أحسن بي nditundi wandichitira za bwino tikazifunsa za chisisi cha ubwino wa mneneri Yusufu alaihi salam, pomwe iye sanaonepo pa moyo wake koma mavuto okaoka kuyambira ali mwana. Zinateka bwanji iyeyu kukhala ndi machitidwe abwino mu mnyengo zokhoma zonsezi. Koma pamwambeto pa nkhani yonse ndinapeza kuti chisisi chonse chagona pa mawu ake oti waqad ahsana bi, kutanthauza kwake kuti ndithudi Allah anandichitira zabwino ine. Iye sanaone mayesero onse aja kuti ndi mavuto ayi, koma anawatenga kuti nditendere komanso chifundo cha Allah pa iye. Choncho iye sanadzifunse kuti bwanji ndaponyedwa mu ndende wosalakwa, koma m'malo mwake anati waqad ahsana bi idh akhrajani min as-sijn, ndithudi Allah anandichitira zabwino ine ponditulutsa ku ndende. Sananenenso kuti nchifukwa chani azichimwene anga andichita chipongwe chotere, koma anati wajaa bikum min albadwi min ba'di an nazagha ash-shaytanu baini wa baina ikhwati, kuti Allah anandichitira zabwino ine pokubweretsani inu kuchokera ku chipululu pambuyo pakuti Satana adakwiriza pakati pa ine ndi abale anga. Ngakhalenso pa mayesero a mkazi uja, chomwe chinamulimbitsa mtima iye ndi kukumbuka ubwino, anati chani? Qala ma'adha Allah innahu rabbi ahsana mathwaya, anati ndikuzichinjiritsa mwa Allah, ndithudi iye ndi mbuye wanga amene anandikonzera malo anga. Zovuta zonse zomwe zimamugwera iyeyo Yusufu alaihi salam samaonapo china koma tendere, ubwino komanso chifundo cha Allah pa iye. Choncho anakhalabe munthu wothokoza komanso wabwino kwa Allah ndi anthu. Ndithudi tonsefe tamira mu ubwino wa Allah tikanakhala kuti tikulingalira bwino. Taonani ifeso Allah subhanahu wa ta'ala watipasa mtendere zambiri. Funika kuti ifeyo ndizikhala anthu othokoza, ndiponso kuona zabwino zimene Allah watipasa, ndipo kuganiza zinthu zabwino kuti zingachitike zabwino chifukwa cha chimene vuto limene latipezeka, kupena kutsogolo chifukwa cha vuto iyi mawa, kapena kutsogolo kuja Allah subhanahu wa ta'ala azatipangira zabwino tikapirira. Timpepe Allah subhanahu wa ta'ala kuti atifewetsere pa moyo wathu, ndipo atifewetse pa mavuto athu. Amin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.